Monsieur Guillaume Max Gérard Lannes, consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Jérémy Jean-Marc Guy Montazel, ici présent? Oui. Monsieur Jérémy Jean-Marc Guy Montazel, consentez-vous à prendre pour époux Monsieur Guillaume Max Gérard Lannes, ici présent? Oui. Au nom de la loi, nous vous déclarons unis par le mariage. Merci. Voilà. Give me your strength and show me your weakness. We're in this together now. We're in this together now. Give me your love and tell me your secrets. 'Cause we're in this together now. Yeah, we're in this together now. I'll keep you safe, I'll give you my everything. Even if we're falling down, even if we're falling down, all of me is yours, every part of me. 'Cause we're in this together now. You and me together now. What's the point of living? I'll be your light, I'll keep you from darkness. Even when the sun don't shine, even when the sun don't shine. Give me your strength, show me your weakness. 'Cause we're in this together now. You and me together now. Mon fils, quand tu m'as demandé si je voulais dire quelque chose à votre mariage, j'ai dit oui, spontanément. Mais tout de suite après, je me suis dit, mais par quoi je vais commencer? Qu'est-ce que je vais dire? Je suis plus à l'aise derrière un pinceau ou des lunettes de natation. Mais bon, pour toi, bébé, j'irai au bout du monde. Voilà, je suis très heureuse d'être là aujourd'hui pour témoigner mon amour et mon soutien aux jeunes mariés. C'est un des plus beaux jours de leur vie. Je t'ai mis au monde un 17 août et ce fut aussi pour moi un des plus beaux jours de ma vie. J'étais en admiration constante devant ce petit être. Comment avais-je pu fabriquer une telle merveille?
Est-ce que j'allais savoir bien m'occuper de toi, te protéger, t'accompagner, jusqu'à ce que tu puisses trouver ta voie et t'épanouir? Et nous avons grandi ensemble. Guillaume, enfant curieux, mature. Moi qui essayais de ne pas te transmettre mes inquiétudes pour que tu deviennes autonome. Bien sûr, nous avons été deux avec ton père à nous compléter dans tes apprentissages de la vie. Une seule fois, tu m'as fait pleurer quand tu es parti de la maison pour tes études. Je savais que tu reviendrais, mais rien ne serait plus pareil. Ta présence me manquait pour toutes les petites choses de tous les jours. Mais je me suis vite ressaisie. Ta petite sœur était encore là. Et elle aussi avait souffert de ton départ. Voilà, mais bon, on n'est pas là pour pleurer, n'est-ce pas? Donc, Guillaume, je suis fière de la magnifique personne que tu es devenue, de ta réussite, de tes investissements, tant dans les milieux professionnels que sportifs, associatifs. C'est une vie bien remplie et c'est une bonne chose car on n'en a qu'une. Aujourd'hui, tu as choisi de t'unir par le mariage avec Jérémy, qui partage ta vie depuis 4 ans, c'est ça? Ouf. Et je tiens à vous témoigner tout mon soutien et toute mon affection. Jérémy, je te confie donc Guillaume, mon fils. Prends bien soin de lui. Respecte-le. Rends-le heureux. Sinon, gare à toi. Sa sœur, son père et moi, on a un œil sur toi. Voilà. Même punition pour toi, Guillaume. Pour qu'une relation fonctionne, amoureuse ou amicale, ça doit être dans les deux sens. Ça se travaille tous les jours. Rien n'est jamais acquis. Pour finir, Guillaume, je suis une maman très fière et très heureuse pour toi. Tu es superbe à marier. Et quoi qu'il arrive, je serai toujours là pour toi. Je t'aime, mon fils. Et à tous les deux, je vous souhaite tout le bonheur du monde. Pour moi, Guillaume, c'est la définition du grand frère par excellence. Un modèle de sérieux, de gentillesse, et puis cette touche d'humour pince sans rire comme on l'aime, qui vous cloue le bec sans avoir le temps de dire ouf. C'est celui qui a réussi à me faire croire, étant petite, que j'avais été adoptée, mais bon, qui n'est jamais passé par là. Guillaume, ça reste celui qui m'a fait découvrir mes premiers groupes musicaux, à savoir Queen, Muse, Coldplay, Sigur Rós et j'en passe. Et on omettra de parler des Spice Girls et Aqua. C'est surtout celui qui me vendait du rêve, avec ses voyages aux 4 coins du monde. Certains gracieusement réalisés à visée pédagogique. Voyage que nous avons finalement pu partager lors de notre périple en Indonésie et qui m'a permis de découvrir davantage mon frère, notamment son intérêt pour la photographie, la culture, la fragilité aux épices. En définitive, Guillaume reste le grand frère sur lequel j'ai toujours pu compter, celui que j'étais capable d'appeler les veilles d'examen, en mode paniqué, énervé, et qui a su trouver le ou les mots réconfortants pour l'occasion. Mais ça restait quand même le grand frère sage, le grand frère modèle, même si ses amis de prépa ou de l'ENAC pourront certainement en dire le contraire. Alors quand il a rencontré Jérémy, une facette plus désinvolte, plus légère s'est révélée. Bon, le booty shake, c'est quand même pas pour demain, hein. Mais j'ai pu voir Guillaume s'épanouir d'une nouvelle façon et le partager avec quelqu'un qui compte pour lui, suffisamment pour prendre le pari de s'engager dans cette belle aventure. Et je suis extrêmement émue, aujourd'hui, de témoigner de ce jour si important de leur vie commune. Alors merci Queen Bee de faire partie de la vie de mon frère, de lui apporter ce côté plus frivole dont il avait besoin. Puissiez-vous vous aimer, vous chérir, dans les paillettes de Beyoncé comme le blond platine de Sia. Des anecdotes, j'en ai encore en réserve, mais je vais m'arrêter là et vous souhaiter tout le bonheur possible. Lorsque j'ai commencé à travailler sur ce que j'allais te dire, là devant toute notre famille et tous nos amis, j'avoue ne pas m'être senti très à l'aise. J'ai cherché à comment te dire les choses le mieux possible, avoir une référence poétique, une belle citation sortie tout droit d'un livre que tu aimes, une anecdote sur notre passé commun peut-être, voire une bonne blague qui n'aurait pas été, au fond, si bonne que ça.
J'ai cherché à être romantique, à être philosophe, à être celui qui aura le bon mot, qui restera dans l'esprit de chacun après cette soirée. Mais je n'ai pas réussi, car tout ça, ce n'est pas moi. Non, moi je suis celui, au fond, n'a qu'une chose à te dire, je t'aime. Et je compte bien t'aimer encore et encore, et encore un peu plus, que si tu es d'accord. Je voudrais pouvoir me réveiller à tes côtés pendant de nombreuses années, être là quand tu souris, être là quand tu pleures. Je voudrais être celui qui t'apporte un verre d'eau et un Doliprane après une journée de boulot trop longue ou une soirée trop arrosée. Celui qui t'aide à retrouver tes lunettes encore égarées dans la maison. Celui qui te fait découvrir de nouvelles choses que tu ne pensais pas aimer un jour. Comme Beyoncé. Je voudrais être celui dont tu réclames la présence lorsque tu as besoin de tendresse. Celui dont tu ne peux plus te passer. Le fait qu'on soit là maintenant, toi et moi, m'indique que je suis déjà un peu tout ça pour toi. Et ça m'a rempli de joie. Alors oui, je le sais, un mariage, ça se construit, ça s'entretient, et je compte bien mener ces tâches à bien. Mais déjà, toi et moi, on est là, et ça m'a rempli de joie. Je tiens à te remercier pour ta franchise, ta sincérité de tous les instants, ton soutien de tous les jours et ta bonne humeur constante. Guillaume, mon amour, aujourd'hui, nous nous marions et je n'ai jamais été autant heureux. Je t'aime. Un petit poème. J'ai toujours ton cœur avec moi. Je le porte dans mon cœur. Je ne vais jamais sans lui. Pourtant, où je vais, mon chéri, et tout ce que je fais par moi-même est ton fait, mon chéri. Je ne crains pas le destin, car tu es à jamais le mien. Je ne veux pas d'autre monde, car mon chéri, tu es mon monde, mon réel. Tu es tout ce que la lune peut signifier et tout ce que le soleil peut bien chanter. Voilà le plus profond secret que personne ne connaît. Voilà les racines des racines et le bourgeon des bourgeons. Jérémy. Oh la chieuse. Jérémy. Tu le sais, pendant longtemps, je ne voulais pas me marier. Je n'aimais pas les clichés qui, à mes yeux, entouraient les mariages. Je voulais pas me retrouver figé dans une cérémonie, dans un ensemble qui me ressemblait pas tant que ça. Je voulais pas non plus passer le pas, cet aller simple vers une autre partie de la vie, celle où pousse le ventre et les cheveux gris. Et surtout, je savais que je pouvais t'aimer de tout mon cœur, que l'on soit ou non marié. J'ai grandi dans une famille chaleureuse, aimante. J'ai eu tout ce dont un enfant, un ado avait besoin. Mais très vite, j'ai su que j'étais pas comme les autres. Et étrangement, cette idée, finalement, me plaisait. Les années collège sont passées en un éclair. Les années lycée, elles, furent plus compliquées. En tête de classe et au mot dans le placard, certains s'en sont donnés à cœur joie et j'étais content de le quitter. Les années prépa furent elles aussi compliquées. Mes parents, Xavier, Grégoire, ici présents, pourront en témoigner. Bien entendu, pas pour les mêmes raisons, mais c'était quand même difficile. Mais quand je quittais les salles de classe, j'avais la sensation d'une plus grande liberté. Toulouse ne me connaissait pas du haut de mes 18 ans. Toulouse ne me connaissait pas, et du haut de mes 18 ans, Toulouse me paraissait immense. À chaque fois que c'était dur, tous les jours en fait, j'essayais de me rappeler que j'étais là pour un nouveau départ, un tremplin vers des jours meilleurs. Et que mes vœux furent exaucés, puisqu'après une 5,5 brillante, surtout en chimie, Grégoire pourra en témoigner, un concours obtenu ras les pâquerettes,
l'apprentissage de mon futur métier, de nouvelles amitiés, des amitiés retrouvées, des soirées bien arrosées. Les années lycée étaient enfin derrière moi. J'arrivais à Bordeaux en 2012. De nouveaux repères, de nouvelles marques à trouver, mais j'y trouvais ce que j'avais déjà touché du doigt plus au sud, la liberté. Ces années étaient heureuses pour les gays, avec notamment la loi pour le mariage pour tous, adoptée en 2013, une loi que j'attendais, même si je ne le savais pas encore. Le temps a passé et malheureusement, ces avancées sur nos droits ne peuvent plus aujourd'hui cacher la pente glissante sur laquelle on se trouve. Sur tous les plateaux TV, la parole homophobe et transphobe se répand. Chaque coin de rue, il nous arrive encore de nous faire agresser pour ce que l'on est. Mais le temps et l'époque ont nourri ma réflexion, avec de nombreux appels du pied aussi, faut l'avouer. Et je me suis dit que je n'aimerais pas regretter un jour de ne pas l'avoir fait avec toi, et qu'il ne tenait qu'à moi d'oublier les clichés. Et puis, soyons honnêtes, je crois que les cheveux gris sont déjà là, le ventre aussi. Jérémy, nous nous sommes, comme tu l'as si bien dit tout à l'heure, croisés pour la première fois sur ton lot de travail à Bordeaux. Tu étais serveur. J'étais venu dîner avec une amie, ici présente. Ouh, elle se reconnaîtra ou elle vous dira qu'elle est là. Voilà, c'est elle. Ses joues deviendront toutes roses, je suis pas sûr. De toute façon, elle a le masque. Voilà, c'est elle là-bas. C'était le soir, la lumière dans le restaurant était tamisée. Tu portais une casquette et tu n'avais pas encore de lunettes. C'est peut-être la seule explication que j'ai trouvée à pourquoi tu ne m'avais même pas remarqué. Moi, en revanche, je t'avais bien remarqué, ton large sourire, tes yeux en amande, tes petites fesses et ton rire prononcé. Et puis, avec cette amie, nous sommes partis et nous n'avons pas essayé de pourboire parce qu'il faut avouer que le service avait été moyen. Et c'était pas lui, pour sa défense. Nous sommes allés boire des coups puisque Caroline a quand même longuement insisté. Donc j'avais fini par craquer. Caroline, c'est elle là-bas. Et sur le chemin du retour, je sentais les regrets arriver. Ceux de ne pas être venu te voir derrière ton comptoir. Et j'avais tout juste évoqué ces pensées que Caroline était déjà en train de courir te porter mon numéro de téléphone. Et notre histoire était lancée. S'ensuivirent un premier rendez-vous dans un resto-taille où j'ai jamais aussi peu mangé. Merci la boule au ventre, qui est d'ailleurs de retour aujourd'hui. Un deuxième rendez-vous sur une terrasse de Bordeaux, mon premier Uber, des rires, du sauterne, un coucher de soleil magnifique. Un bisou sur mon canapé, des sorties en boîte gay. Un rendez-vous chez un tatoueur alors que tu étais encore bourré. Véridique. Un voyage au Vietnam où tu ne m'as pas accompagné. 85 € de hors forfait. Un séjour à Londres pour me faire pardonner. Ton premier voyage en avion était galère avec l'anglais. Et aussi un plongeon dans ta grande famille. Un souvenir impérissable du premier déjeuner chez tes grands-parents, animé par la moustache de ton grand-père pour lequel nous avons une pensée aujourd'hui. L'arrivée de notre bébé poilu. Des voyages en territoire inconnu, en Charente surtout, mais aussi à New York que tu aimes tant. Les pipis du bébé poilu, des imitations de l'accent américain, les frites de patates douces, notre première maison, des vacances en Espagne il y a de cela tout juste 1 an, quasiment jour pour jour, et ce moment si particulier, des disputes, des fous rires. Alors si nous devions faire les totaux, quelques totaux, nous arriverions à un déménagement, 2 voyages à New York, 4 Noëls, un sapin de 2,40 m qui prend toute la moitié du garage du beau-père, Néo 52 fois toiletté, 256 tartares de bœuf au couteau et 1272 soirées loto. Mais aussi une demande en mariage en Espagne il y a de cela 1 an, qui se sont suivis par, j'ai même plus compté, des centaines de coups de fil à tes copines, une tonne d'excitation, quelques semaines de confinement, on s'en souvient tous, des semaines d'attente, des préparatifs, en sorte les montagnes russes du stress et de l'émotion. Et nous voilà. Nous voilà enfin réunis avec nos familles, nos amis, pour fêter ces années passées ensemble et célébrer celles à venir. Tu es arrivé dans ma vie, je n'attendais pas grand-chose de l'amour. Mon corps était resté tant d'années sans ressentir les battements de son cœur qui s'accélèrent, les papillons dans le ventre, les boules dans le ventre, et les rhumes échangés en raison de contacts prolongés. Et puis tu es venu changer tout cela,
Comme l'a dit ma sœur, tu as chamboulé ma vie, un peu trop tranquille, au format quelque peu métro, boulot, dodo. Moi qui ai toujours été un grand planificateur, j'ai appris à composer avec l'imprévu, la dernière minute, les changements de cap. Tu es venu du haut de tes 24 ans redonner de la jeunesse à ma jeunesse. Tu me fais sentir moins vieux que je ne suis, même s'il ne faut pas en abuser, puisque les cheveux gris pointent déjà le bout de leur nez. J'aime chez toi ton sens de l'hospitalité, du partage, ton côté épicurien, ton goût pour la musique boom boom. J'aime nos soirées au calme avec Néo, nos soirées un peu moins calmes avec nos amis, tes oncles complètement furieux. J'aime quand on voyage, parce que tu n'es plus tout à fait le même, et tu te révèles. J'aime t'aider, j'aime te soutenir, j'aime quand tu m'entoures de ton amour. Je nous souhaite du bonheur, de la joie, de l'amour et beaucoup de souvenirs. Je t'aime, mon chéri. Jérémie, par cette alliance, je deviens ton mari et joins ma vie à la tienne. Cet anneau représente notre amour inconditionnel, mon amitié éternelle et la promesse de parcourir cette vie à tes côtés. Et ça rentre. Guillaume, par cette alliance, je deviens ton mari et joins ma vie à la tienne. Cet anneau représente mon amour inconditionnel, mon amitié éternelle et la promesse de parcourir cette vie à tes côtés. Juste un petit mot pour toi, Guillaume. Il y a 17 ans, nous faisions connaissance en prépa. Durant ces 2 années, tu y gagnais un surnom que tu portes encore aujourd'hui. Voilà, si vous vous demandez pourquoi il s'appelle Balou, ça remonte à cette époque. Nous y avons partagé des heures de colle, des nuits blanches, des moments compliqués, mais aussi des fous rires avec quelques belles bringues. On a depuis avancé dans nos vies respectives, en se retrouvant pour des voyages sur différents continents. Tu m'as soutenu quand j'ai failli rester après une insolation ou à cause d'une catch-à relatée. Tu t'es confié, on a refait le monde et quelques belles bringues. Aujourd'hui, tu me fais l'immense honneur d'être ton témoin de mariage. Ce mariage qui sonne comme une évidence, tant ton histoire avec Jérémie semble naturelle et limpide de l'extérieur. Je me rappelle encore de ce jour où tu m'as parlé de lui, de ton petit sourire et des diplômes que tu as pris à aller manger très régulièrement dans le restaurant dans lequel il travaillait à l'époque. Jérémie, tu fais de Guillaume un homme épanoui, heureux et comblé, et rien que pour ça, je ne peux que t'aimer. Depuis qu'il t'a rencontré, il s'est affirmé,
il est heureux et vos projets de vie sont le signe d'un amour fort, sincère et fait pour durer. Tu es quelqu'un d'entier, de passionné, et je te souhaite le meilleur dans cette nouvelle étape de votre vie commune. Je suis extrêmement heureux de vous accompagner dans ce jour si spécial. Vous savez que vous pouvez compter sur moi, vous pouvez compter sur nous, dans les bons comme dans les mauvais moments. Tous mes vœux de bonheur, ne changez pas et continuez à prendre soin l'un de l'autre. Bonjour à tous. C'est moi, Sylvie, tout à l'heure. J'espère que vous allez bien. On va tous passer une bonne soirée malgré les circonstances sanitaires, mais rassurez-vous, comme le dirait une grande philosophe des années 2000, Aya Nakamura, blablabla le Covid, ferme la porte, il y a le Covid dans le sas, donc on est tous tranquilles ici. Voilà. Guillaume et Jérémy, quelle magnifique cérémonie, et vous êtes tellement beaux ce soir. Mais avant de commencer mon discours, j'aimerais passer une annonce, parce que je vais en profiter, je vais qu'on soit vraiment nombreux pour s'informer. On a remonté le roi de couleur blanche, pardon, contre technique, ok, si quelqu'un est... Voilà. Non, je rigole, là, ça fait un gros bide, ne jamais refaire cette blague au prochain mariage. Guillaume et Jérémy, quelle magnifique cérémonie pleine d'émotions, de sourires remplis de joie, de larmes, de bonheur. Bref, un mariage joyeux et gai. Aïe. Les blagues homophobes aussi à éviter. Guillaume et Jérémy, vous vous êtes dit oui pour la vie. Et Dieu sait que la vie est longue. Selon l'INSEE, l'espérance de vie d'un homme à la naissance en 2020 est de 79,7 ans. A priori, si on en croit les chiffres, Dieu n'était pas totalement au courant de ça, puisqu'il est décédé à 33 ans si on en croit la Bible. Pour ceux qui ne me connaissent pas encore, et qui ne voudraient pas me connaître, je m'appelle Déborah, je suis une amie de ce jeune couple marié depuis peu, et je vais vous raconter un petit peu comment je les ai rencontrés, si ça vous intéresse. J'ai tout d'abord rencontré Guillaume, il y a environ une dizaine d'années. C'était à la même période, mais c'était un soir d'été indien, comme dirait Jodassin. À l'époque, je vivais en colocation avec un de mes amis du lycée, qui est présent ce soir. Et au moment où nos regards se sont rencontrés, je me suis dit oh, putain, ce bel homme charismatique, sérieux. Il m'a donné trop chaud, quoi. Mais après observation, analyse, réflexion et enquête du NCIS, les gros pare-chocs avant, eh ben, ils les aimerait que sur les voitures. Dommage. Et en plus, quelle que soit la période de l'année, je manquerai sévèrement de pilosité, donc voilà. Les années s'écoulent, Guillaume, et on apprend à se connaître. Pas comme je l'aurais voulu, mais on s'apprend quand même à se connaître. Puis un beau jour, je rencontre Jérémy. Le beau Jérémy, sexy, svelte, avec un fessier, waouh, il envoyait du lourd, quoi. Il faisait, en plus, la première fois que j'ai rencontré Jérémy, il me montrait qu'il faisait des photos de mannequins. À ce moment-là, je me suis vraiment rendue à l'évidence, je me suis dit, de toute façon, je fais vraiment pas le choix. Faut s'en croire comme vous en figurez. Sur la balance, c'est bien indiqué. Donc, c'était perdu, quoi. Alors, attendez, je tourne la page. Voilà. Je me suis liée d'amitié avec ce magnifique couple. Ce sont deux belles personnes généreuses à l'écoute et disponibles. Vous m'avez beaucoup soutenue, surtout lors d'une période, dans les bons comme dans les mauvais moments. Et pour cela, je vous en remercie. Donc merci, thank you, gracias, gracias mille. Flic en Ikea. Ah oui, je suis polyglotte. Votre amour me touche, votre sensibilité m'envahit, vos sourires me font sourire. Et j'ai vraiment envie de vous souhaiter tout le bonheur du monde.
Si je devais résumer votre histoire à ma manière, parce que vous me connaissez bien et en quelques lignes, ça serait bien sûr en chanson. Alors, non, je ne vais pas chanter. J'espère que vous allez reconnaître ces chansons un petit peu typiques ou atypiques. Destinées, vous étiez tous les deux destinés à voir vos chemins se rencontrer, à faire l'amour, à vivre la vie, jour après jour, nuit après nuit. Tout en mettant de l'huile le petit homme dans la vie, faut que ça glisse, de l'huile le petit homme, écoute, écoute. Alors ça c'était sexuel, mais personne n'a compris. Vous vivez chaque jour comme le dernier, les yeux dans les yeux, ah oui, merci. Peu importe l'endroit, vous vous aimerez sur une étoile, sur un oreiller, au fond d'un train ou dans un vieux grenier, et peut-être même sous l'équateur du Brésil, entre Cuba et Mani. Bref, vous savez que le temps c'est comme le vent de l'hydro, il y a que ça d'important, on fait pas mal de la morale, on sait bien que vous faites pas de mal. Guillaume et Jérémy, je vous aime, je vous adore. Je dirais même plus, je vous kiffe grave, Sarah. Alors surtout restez comme vous êtes et kiffez votre vie à fond, et surtout ce soir, parce que ce soir c'est votre soir. Comme dirait un célèbre poète du XXe siècle, Patrick Sébastien. Jusqu'au petit jour, on ira faire la fiesta et on fera tourner des serviettes comme des petites girouettes. Pour terminer mon intervention, attention, séquence émotion, sortez vos mouchoirs, s'il vous plaît. Je reprendrai cette citation d'un grand philosophe qui m'a beaucoup aidé quand j'étais au lycée. Enfin, surtout pour avoir un zéro. Parce qu'à l'époque, j'étais vraiment nulle. Mais qui prend tout son sens aujourd'hui quand je vous vois. Selon Freud et Nicholson, le mariage, c'est la volonté à deux de créer l'unique. Et vous êtes unique. Merci. Donc tout d'abord, je vous remercie d'être là en ce jour particulier pour Guillaume et moi. Je voulais remercier DJ Batou, Karen et Loïc, photographe et vidéaste, le traiteur Maxime et son équipe, d'avoir bien voulu assurer cette magnifique journée et soirée pour nous tous. Merci de votre travail et de votre gentillesse. Ma famille, mes tantes, mes oncles, mes cousins et cousines. Et remercier aussi mon parrain. On ne s'est pas vu depuis 18 ans. 23. Merci. 23 ans. On n'est plus à ça après en même temps.
Il sait plus. Bon, je remercie en tout cas mes amis d'être là. Je remercie d'être là dans les bons moments comme dans les mauvais. Merci à vous. Un immense merci aux témoins et aux témoins de Guillaume. Merci au travail qu'ils ont pu fournir pour nous accompagner dans cette journée. Merci de leur dévouement et participation. Je vous aime très fort. Alors, je voudrais remercier une femme exceptionnelle, toi, Mamie Régine. Merci à toi d'être la grand-mère la plus géniale, la plus gentille. Merci de m'avoir accepté tel que je suis. Toi et Papy, vous êtes ma fierté. Quand je vous voyais tous les deux, on ne pouvait que croire au grand amour, même au coup de foudre. Tous les deux, vous étiez deux âmes sœurs. Merci à toi d'être jeune dans ta tête. Comme tu nous le dis, quand je vois mes petits-enfants et mes arrière-petits-enfants, je ne peux que rester jeune. Un grand merci, mamie, et je t'aime très fort. Comme Jérémy, merci à tous d'être venus malgré les circonstances. Merci à tous merci à toutes et à tous d'être ici présents ce soir. C'était important pour nous. Arrête avec les bulles, tu m'en mets dans mon vin en plus là. On va dire fait des bulles. Comme l'a dit Jérémy, très justement, merci aux témoins pour leur présence, pour l'organisation, tant aujourd'hui qu'en amont, et c'était très important pour nous. Voilà, ça se passe très bien, je pense qu'on peut le voir, la salle nous plaît énormément, c'est magnifique. Donc on va en profiter, ça va être génial. Et peut-être on ne s'est pas préparé, c'est nul en fait. Et voilà, on vous souhaite un excellent appétit. Voilà. Excellent appétit à tous et passez une bonne soirée. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana ilondoloze Guillaume, il y a 32 ans, je t'ai vu naître avec le courage de ta maman. Oui, ce bébé se faisait désirer. Puis, je t'ai vu jouer, apprendre, grandir, travailler, découvrir le monde, souvent avec passion et parfois de la difficulté. Tu as été passionné par les canons d'arrosage. En particulier, il faut connaître le monde agricole, quoi. Puis le baseball que tu m'as fait découvrir, l'arbitrage, les caméras sur les bords des stades, la sonorisation, les groupes musicaux, les avions et les découvertes de différents pays avec tes amis, tes parents, ta sœur et Jérémy. Grâce à tes qualités et ta persévérance, beaucoup de tes passions auraient pu être un métier pour toi. Tu as choisi la passion des avions. Ta personnalité et ton parcours ont fait de toi l'homme que tu es aujourd'hui, avec tes valeurs,
la sensibilité, la différence et le souhait d'un monde égalitaire. Tout à l'heure, Guillaume et Jérémy, vous avez exprimé tour à tour votre amour et votre joie de vivre ensemble. Que ce mariage comble votre bonheur. Guillaume, je suis heureux d'être ton papa. À toi, notre cher cousin, que dire sur toi et tous ces délires? J'ai couru sur Laurie, Ozone, Claude François et plein d'autres. Et Nina? Les vacances en caravane avec papy et mamie. Toi, entouré de filles. LOL. Aujourd'hui, nous sommes tous là, ou presque, pour te témoigner notre amour et notre soutien. Même 23 ans après, nous vous souhaitons plein de bonheur et d'amour. Meilleur cousin, on sera là toujours pour vous. N'importe où, Toulouse ou Lyon, toujours les mêmes, un peu toqués. N'importe où vous irez, bisous de nous. On vous aime.
trying to run, I grow weary. I try to walk, and I grow faint. Oh, I long to soar on the wings like an eagle, but I look down, and I'm afraid. I'm afraid. But you lift me higher out of the fire, out of the flames. I lost the feeling when you give me meaning again. I'm singing revival, revival song. I'm singing revival, revival song. I tried to find you, lost my way, walked in the darkness in search of day. I followed your footsteps to the gates of the city. I saw your face. Oh, I'm not afraid. I'm not afraid. Oh, you lift me higher out of the fire, out of the flames. Oh, I lost the feeling, but you give me meaning again. Oh, you lift me higher out of the fire, out of the flames. I lost the feeling, but you give me meaning again. Singing revival, revival song. I'm singing revival, revival song. Oh, I'm singing revival, a revival song. I'm singing revival song. Oh, you give me meaning. You give me meaning. Oh, my revival. Oh, my revival.